Góðir gestir, takið vel á móti Heiðari Austmann, Brynjari Má og Svala. Góða kvöldið. Aftur. Góða kvöldið. Takk hérlega fyrir að mæta í hörpuna á hlustundarvælun FM 957 og svona áður en að við förum í það sem við erum að gera hér upp á sviði langar mig til að segja ykkur frá því að það bárust rétt tæplega 30.000 atkvæði í kosningunni á fm957.is og inn á vísi.is og það það mesta sem hefur komið í kosningu til hlustundarvælun þannig að það verðskulda klapp. Takk fyrir það. Við höfum í gegnum tíðina sem sagt veitt velun til tónlistamanna sem hafa verið lengi í bransanum og staðið sig vel. Og það verður engin undantekning á því í kvöld. Nei, það eru fjöldi aðla sem hafa fengið velun, heiðursvelunin. Og það hefur aldrei verið bundið við það, menn hafi verið í spilun á FM. En margir þeirra hafa eins og að vera það, Raggi Bjarna, Stuðumenn, fleiri góðir. Hljómsveitir sem hafa hlaut og hlýtur heiðursvelunin í kvöld er pottitt grúpa sem að þið þekkið öll. Ég veit að Ásgeir Kolbjörnsson heldur mikið upp hana. Ég varð hann hérna hann og nátt. Það sem þetta er svona FM eitthvað. Hörðu, ég vil að þið klappið fyrir vinsælastu rappljósveit fyrir og síðar. Kvarasí, heiðursvelun FM. Það er mjög busy, þannig að Ómar að þar sjáum að taka móti velunum. Allir í útlandi. Hey. Og þarna kemur Steini. Hvað svo? Síðstundu. Við erum hljónstinn Kvarasí. Við tveir. Höskuldur byrður að heilsa frá Bretlandi. Tiny og Sölvi. Eru frá Stokkólmi. Já. No homo samt. Og við segjum bara takk, eða ekki? Jú, takk og þetta er náttúrulega gífurleg heiður. Þetta er ekki þungt. Þetta er ekki þungt. Nei, ég held að þetta er rosa þungt. Það er verið að spara þetta árið. Og við ætlum bara að vonast til að við sjáum flest af ykkur 9. júlí. Þegar við ætlum að rústa hellu. Er það ekki? Takk fyrir okkur.